hocam. Burada değiliz yani. Balıkçı değiliz. Bak. Gördün mü atları? Bak. Hayırlı günler. Odun. Odun babacığım, ağaçları kesmişler. Odun. Hı. Bak, park yeri var Ayaz. Birazdan geliriz buraya oynamaya. Tamam. Oo, aynı çörek gelmiş. Tamamdır. Gel sen de buraya otur Ayaz. Çok oturuyor Ayaz. Aha, oturur tabii babası. Niye oturmasın? Ay dur. Dur ben sana ne vereceğim? Bak. Bundan vereceğim ben sana. Bundan da yer misin? Simit ver bak, simit yiyelim. Yok simit. Tayin şeyi çok sever. Tayin Onu en son çöreği. yesin. Şimdi yerse bir şeyimiz. Yedi Simit mi? Ayaz. Ayaz Yedi mi? yemek yedi. Hı hı. Çayımız dökülmeseymiş iyiymiş. Evet. Talihsiz bir olay yaşandı. Gelirken Sade elinden poşeti düşürdü Elimden kaydı. ve termos kırıldı. Hangisi? Telefon. Bunu buraya koyalım. Ama durdan da düşerse. Şuraya alsam. Bana simit azıcık verebilir misin? Hı? Simit. Güzel mi mekan? Biraz şeyli ama zorlu yollu ama bebek arabasıyla. Çay. Eksikliği çok belli oluyor. Düşürmeseydin Elimden kaydı. mantar sevdan yüzünden Mantar koktu. Ne yapabilirim? mantar avına çıkar mıyız? Çıkarız da yok ya. Bağlantı ile ilgili sorun yaşıyorum. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Bak. Bu ne? Pis pisi.
Ay pişi pişi. Yiyecek misin Tayin? Ayaz al. Ayaz. Yavaş ol. Al. Tabii oğlum. Pişi pişi. Mantar var sanırım. Mantar mı toplamış? Ama farklı mantar. Onu bilmiyorum. Benim bildiğim kanlıca. Sezar mantarı. Ben bir tek kanlıcayı biliyorum. Sürüklüce. Ondan sonra kara kız. Başka ne vardı? Kavak mantarı. Bu mantarların isimlerini kim koymuş acaba? Bilmiyorum. Hava serinledi baya. Ha balık diyor. Hmm. Daha ağzına atmadım bile yalancı. Kayısıyım. Ayaz yedi bir tane. Ay kaplumbağa. Kurbağa da. Kurbağamış evet. Aynen siz çıkın.